Shalom. Huria nahina holongan itu Tuhan Yesus Kristus. Adorang sota buka perminggota. Martang na hoho mahita di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta, mari nemhaita san buku ende nomor 815 ayat sada sahat ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, nat mau palangit dohot tanoon. Amin. Mar suara olop-olop maamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon. Dok hamu ma, nung nga di palwa Jehoba na poso na si Jakob. Mar olop-olop ni debata maho, alesadok tanoon. Endehon hamu ma hamuliaon ni guarna, mar mulia ma bain hamu puji-pujian na. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Holan alani asin roham sabing do ubain natarbain hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adung dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo napi nangido nasida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami. Tangihon ma pangiduan nami. Lehon manatau hanguluan nami. Lehon ma dihami saliling dihasyanganon. Parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan saliling-lilingna. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik dihita di mingguta sadarion imanatar surat di Matius 26 ayat 40 sada. Dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangujunan. Aina girgir do niat todii alai galedo ia daging. Atong rap mangidogogo mahita tu debata.
Bapotima dosata tu ado panidibata martangi yang mahita. Alea manami jala dibata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardingkan basa doho jala rodi saling-liling nado asin roham. Sai marpa muati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot doho sungguli hami rimasmu. Marhitesian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asin roham saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaun nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga di bata taringot tu hasesaani dosata. Satokin dohu tadikon ho alai papungu-pungoku mahomuse marhite-hite aka asin roha godang. Tagan diparpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon mari di bata na digijang. Hata di bata turpuk epistel di minggu rogate sadarion tarsurat di Jeremia 30 ayat sada sahat ayat sia. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Jeremia padua halihon dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Songon do hatani Jahoba na pasitokon baga-baganai Jahoba na menjadi hosa laut asuhon Jahoba do kuhana. Jauh-jauh maho tuau asahu alusiho asahu pabotohon tuho hata akana hol bolon dohot nasokal akanaso binotomi. Songon do hatani Jahoba debata di Israel taringon tu aka bagas ni taon dohot taringon tu aka bagas ni aka raja sian Juda akanan hindoho anggae tong tatana taon dopak aka salosap dua aka budu. Adong pejolma masuk tu bagasan lahomar musuh dopak halakastim asagohan na akai dohot bakke ni jolma akanang hubunu di bagasan muruku dohot di bagasan rimasku asanang hupadau bohikku sian hutaon binahini saluhut hajahaton nasida. Kau sendiri paeon tunasida haisare dohot pamaluan jala pamaluan tunasida jala au kapatahon tunasida hadameon dohot habanaluan pandakota. Jala au manugihon mulak akan atarbuangi sian Juda dohot akan atarbuangi sian Israel. Jala au pahotton nasida suang songon di mulana. Jala au mangulasi nasida sian saluhut hajahatan nasidai namar dosai nasida dopang au jala marpadu
Jadi ikon gabe barita silas ni rohakku hutai, bayan puji-pujian dohot bayan hamuliaon, maradopon saluhut bangso parbego di tanoon. Akkana umbege saluhut nadenggan nahu baheni tunasida. Jali tarsonggot jala akahidir nasida, mida saluhut nadenggan dohot mida saluhut hutaon nahu baheni tunasida. Ido sahatna martua ma akana tu mangihon hatani dibata jalana opiopsa. Amin.
taha tidakon ma haporsiaut tai songonahina tindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di bata Jahoba edo ama pargogo no satu dosan na tuno palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jahoba sasadai iman tribuhon ni si Maria na gabe-gabean sia tod di parbadia adorang so habubuhan ido tuhatta na utumona bernit ni panghuman ni silatus nampate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banutoru untanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laudo tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosan di simai bana mulak sogot tano lau makui halak na mangulu dohot na mate ao porsa tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan badia dohot ya sani dosa dohot dia tayin mandok mulak mangulus sogot daging yang halak nang mate dohot yang haluan ngasora sudah amin.
Shalom. Horas marihita saluna. Tabigima tikting namasa dinasa mingguan. Naparjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu rogate doho topik minggu makaburjuhon tangia. Napaduahon parhobas di hari Minggu sadarion 22 Mei 2022 buima tajaha di tikting. Napatuluhon tikting namasa. Naparjulu parningotan hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 ima parningotan ni hananaik ni Tuhan Yesus dipatupa 2 hari per mingguan. Ima pukul 7 wib doho pukul 10 wib. Napaduahon pilihat tujulu. Hari Minggu 20 Mei 2022 huriata papungu pilihat tujulu. Si pasahatota tulaon pengembangan masyarakat HKBP Pusat. Sialani i tapasaha ma pilihan nadumenggan. Napatuluhon ruas natabak. Mamuka sadarion Minggu 22 Mei 2022 di Jalodo gabi ruas ni huriata ima naparjulu amata sanggam parulian hutapea inata Eriska Clara buru huta suit sian huta jalan Kaliabang Tengah RT Sada RW Sada nomor 3 Ulaya Galilea. Napaduahon amata hasudungan Apriliano Fajar Halomuan Simatupang Siaturi inata bu Priska Nova Hilda Buru Marbun Sian Huta Perum Harapan Jaya 2 Blok Kapling G nomor 8 Wilayah Jerusalem. Anggia maruas nebarui gabe ruas naburju di Huriata. Napaupaton danak nasorang. Naparjulu. Nah di hari Selasa 10 Mei 2022 di basa-basa hotu hatta do sadadak danak anak ni amata Golprit Simatupang inatai tiur Natalia Melpawati Burwaruan sian huta Rawapasung RT 5 RW 4 wilayah Eprata hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna tatangya koma dak danaki asasi Burmagodang jala merhabiaran tude bata. Napaduahon na di hari Minggu 15 Mei 2022 di basa-basa hotu hatta do sadana buru niamata Ardiansa Harianja inatai buru Risma Yesiska buru perdede sian huta perumahan SBS Jalan Tondado Raya Blok CD 12 nomor 17 wilayah Kanan.
Hipas do danak suang songoni nang naturasna. Tatangnya komadak danaki asasi burmagodang jala marhabiaran tu debata. Napatuluhon na di hari Jumati tanggal 20 Mei 2022 di basa-basa hotuhata do saya danak buru niamata Leo Hermanto Siaturi inatai Serbianti Naura Tinopa Buru Sidabuta Sian Huta Kapling Mekarjaya RT Onom RW 5 Harapan Mulia Kecamatan Medasatria Wilayah Nasaret. Hipas do danak suang songoni nang natorasna. Tatangnya koma danaki asa sibur magodang jala marhabiarat tu debata. Napalimahon padidion nabadia. Di hari Minggu 5 Juni 2022 patupaon ni huriatta do padidion nabadia tuaka ianakon ni huriatta tuaka natoras nidak danak nanaing terdidi asaroma marguru terdidi di hari Kamis tanggal 2 Juni 2022 pukul 10 WIB di Gerejaon. Laus mabuan surat pengantar sian situa wilayah Nabi. Napaonopon buah-buah pergatian jam permingguan. Lao patupahon permingguan na duminggan hobar tu masuk ni ruas dohot natoras danak sekolah minggu alani marhite hasil seremoni ni huriata di patupa pergatian ni jadwal permingguan. Ima permingguan manugut bahasa Indonesia masuk pukul 7 WIB gabe masuk pukul 6.30. Permingguan danak sekolah minggu masuk pukul 8.15 WIB gabe masuk pukul 8 WIB. Pertukaran jam permingguan ini dimulai Minggu 5 Juni 2022. Alani di patupa ma buah-buah marhite akka perhadadu wilayah ganup marhite WA grup wilayah dohot marhite tikting ni huriatta. Tatangnya koma pertukara permingguani asabui merdalan dohot dinggan pasang apon guarni tuhata. Napapituhon sosialisasi permingguan danak sekolah minggu. Huriatta patupa permingguan sekolah minggu naing patupahon sekolah minggu di wilayah Prata. Dimulai permingguan ini hari Minggu 5 Juni 2022. Di baheni di patupa huriatta sosialisasi marhite tikting ni huriatta 2 hari. Ima 22 Mei 20 Mei 2022. Tatangnya kema perminggu sekolah minggu di Rawapasung asa mardalan dohot dinggan. Napawaluhon pertanyaan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 24 25 Mei 2022 songon nasomal patupaon di huriatta do pertanyaan wilayah nama ringana di Gerejaon masuk pukul 20 WIB alani ni sosoa ma tusude ruas ni huriatta asariaro madohoti pertanyaan ni. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Yerusalem dohot kanan. Nama kasuhuto pertanyaan ini wilayah Yerusalem. Di hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohok Nasaret. Nama kasuhuto pertanyaan ini wilayah Hermon. Napasiahon rapot panitia pengadaan sarana parkir dohok dalan. Hari Kamis 26 Mei 2022 duksiduk permingguan pukul 10 WIB panitia pengadaan sarana parkir dohok dalan naing patupahon rapot. Nama dohoti rapoti sude panitia dohot parhalado. Di dohoti perwakilan sian ganuk wilayah 5 halak. Situa wilayah pasahaton udangan tu perwakilan ruas. Tatangnya koma asa rapot panitia merdalan dohot denggan. Napa 10-hon permingguan disabilitas sa distrik 10 Sia Bekasi. Hari Senin 27 Juni 2022 pukul 14 WIB sahat Rodini Nasidung maringana di gereja KIBP Maranatha Rawalumbu distrik 10 Sia Bekasi naing patupahon permingguan sekaligus patupa sakramen padidion nabadia dohot makatidako kaporsiaon turuas ni huria HKBP sa distrik 10 Sia Bekasi penyandang di disabilitas naso tardiri dohot naso makatidako kaporsiaon alani tatangnya koma asa mardalan perminggu ini mardalan
doho denggan. Parhepengon ni huriata. Parhepengon ni huriata di mingguon boy mata jaha di tikting sal lokas ni huria par 22 Mei 2022 huria diakoni 110 juta 108.836 rupiah. Pusat 7.243.500 rupiah. Distrik 2.707.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000. Transistoria 8.250.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 2.700.000 rupiah. Laos ni sosoh matu suderuas ni huriata asa tagarar ma pilihan bulan tabe pilihan per mingguan virtual nata patupa di bagasta nang jaji imat tabe tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata napa 5 ulang tahun. Torok ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan gudanga 30 palak. Parhalado doh ruas pasahaton. Selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di Jakobu sopat ayat ualua. Pajonok kamu ma tu debata dungi pajonohon nama tu hamu. Songonima tikting namasa di huriata nasa mingguan tu hatta debata ma nama masuk-masuk. Horas.
semakin teguh yakin dan percaya, yakin dan percaya
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata suak songoni saluhutna ruas ni Tuhata nama dohoti badahon secara live streaming pinasahak matabe horas salom. Hatani debata jamita di mingguta sadarion minggu rogate. Di bagasan topik makaburjuhon tangiang. Jamita sian Jakobus bidu 5 ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu. Molo adong di tonga-tonga muna natumaon na porsuk martangiang maibana. Molo adong namarlas ni roha marede maibana. Molo adong namarsahi di hamu. Di jauh maakasitua ni huriai. Asa ditangiak konibana. Di dapol maibana dohot miak marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiang haporseaonima namarsahiti. Jala paheheon ni Tuhani maibana. Sesamanang dosana molo tungadong diulahon. Atong masih topo taddo samahamu. Dohok masih tangiangan nasa malu pamu. Namargogo situtudo tangiang di partigor molo di haburjuhon. Jolmado sielia sabako dohot tita. Gogodo ibana martangiang unang joloro udan jala dangro udad ditanoi tolu tahun ono bulan lelengna dungi diulahi mamartangiang jala dilehol langitima udan dungi di patubuhon tanoima parbuena imasaha ni pajahota 100 tahun lebih madalani itu 100 sada mahuriata HKBP dak pola besuk kunon ahado lapatan ni tangiangon ahado pakorhon ni tangiangi dingoluta ala niujido tu naposo tu dak danak pe sekolah minggu tu parguru malua tu ina di mingguon di PHD itu takas dua lusi jala sudedo boto satangiangi ima komunikasi dalata madok mauliate mangido si pangido mangalap gogo tu debata sudedo boto sahita di patudos songon batre manang handphone tai iko perlu di charger songonima tangiangi sudedo botoi sari hari mamar tangiang ipe takas dota botoi ganup tiki di ganup inganan manang sadi hari di las ni rohan nang diarsa ni rohape dak pola besia jarab be hita taringo tu lapatan manang definisi taringo tu tangiangi noaing nagabe suku-sukun bohado tutuala sudedo kita mapoto gogo ni tangiangi pakorhon ni tangiangi sudedo kita mapoto docon na somar lapata do hita diadopan ni debata molo somar tangiang behita atar jok do songona holsoan amata inata situa molo juppa partangiangan lahu mangalului si partangiang unang mau dinna jalahado hudo edia matai nang niku tuina di wilayah dakola pa buau margahai noso tung berbedai nasida nabi ramang sutung isuran no martangiang ninna oh atong tadana matong nak pola be asal marotu pertanyangan alai naking tung terharu dua audison di luluano di langgatanon dak dana teka
Teka itu inang ya. Holan siapa mau berdoa di sedu sudia kada denehi. Di sinatoras. Toradong bertudu. Jala jojor situ tutang yang ngai. Luar biasa. Dungi ala horong dua mak SD kelas 2 marai baru siap turion. Siapa mau berdoa Victor? Odo tang aung go piga halak alai jumole bana martudu uti. Bah luar biasa martangi yang diluluan. Bohado hami olumo bi hami akamaon ningom. Ahado tutu mabain. Aturannya songon na juk marohat takui dan akung dongan nada danahi badangi surau narohana songoni mania nakama dohonon namanya tua mata situa apa sadang ngawi dok kamu namar tangangi indaon namanian ngata boto be sude di sermon ina nabudari sada na di hari Jumati ulu dora mangalani tarotok nai tarotok namio nalo dinna alai mulu hupai hutihut ala nadong do dihita soal malo dang malo martangiang adong do na malo martangiang dao ala molo soal hamalo dang adong be au longang go sahatu naik tuk soboi do huiton huapil akan marhata raja parhata kamata nama dokata molo di ulaun adat pajojorhon upasaon lancar situtu dege wahdi baini waing ninda rohama soal tarotok mengadopi natorok do susunan kata-kata pe macai nunur mado upasai bui atur ranggau ikonapilo dui piga-piga hari rupani lahomado upasaon alai torok dosia kita ama nang di lapo pe manang di pertukuan boido bahason sian A sahatu jet politik doh dia lan nasing dengan lancar atong di dia do persoalan ala taboto do secara teori ala taboto do definisina ala taboto do hagogon nadang diragu hobe lapatan di tangiangon alai buasan waing mulo didok topik makaburjuhon tangiang makaburjuhon lapatanna makanguluhon supaya hidup itu adalah doa ora est nasalilingon ora et labora bekerja sambil berdoa ora est labora bekerja adalah doa doa adalah bekerja ngolut tahun imatangiang harus menyambung menyatu terus bersama Tuhan karena memang ada banyak persoalan yang kita hadapi sudedo naso masih pabuabe do akana dok akasitaono paru kilo si pikiron di tanoon saliling di hasiangano kita ido nangake detakur naking di temani tangiangi doh dia kaede hurian ataede honi nakin tung halak namar gogodo ise didok si partangyangi dungi dipampangkan dibentangkan kehidupan nyata jala didok dok pe si taonon dangolo talui jala ido teologiata dok pe si taonon lapatanna persoalan itu penderitaan itu sakit penyakit itu rokap hal yang lumrah manusiawi saleleng sian sibuk doh mudar dope dagik taon ala yang gosia bosi sude dagik taon dang adongi robot nama saleleng sian sibuk doh mudar anggo sahiti rodope saleleng makilala dope pakilala taon saleleng marpikir dope uto taon anggo si pikirani doh pakilalaan na hacit na dok
sainarodoi alayodo natatiop dok pe sitaonon dangolo talui nak pesipatan naing lonong nak pero galubangi marahasak pe galubang jalaido simbol molo gereja persekutuan gereja-gereja Indonesia sederhana do logo nai gabaran ni solui pe sederhana do dugi adong ombak hape ngului dai do demuna naking awang ala sahat di pardalana do peon ngulut taon alai gudang galubangon gudang gua akan do si taun nonon alai tuk solo do lonong dangolo talu ala ni ahamar pos ni roha di Tuhani ido benda di do di turput taon molo adong di tonga-tonga muna na tumaun na porsuk ayat 10 tului marhua mai do martagiang mai bana ai mada dangi jalo betangi aku saya dong gomadok songoni homa martangiang masih tuganan ama doho inai so dangi jalo betangi aku dangi alusi Tuhani betangi aku nina sudedo tangiang dialusi Tuhani sahalinari sudedo tangiang dialusi Tuhani sudedo tangiang ditangihon Tuhani ngwe unang ragu hita bah pasarak kujalo dope ay hupangi doa sude dia lusi alai dak songop pangi doa tai di lehon ala uboto ado Tuhani open yang kata boto bei ala sekolah minggu pe par guru malua penites pitor dia lusi do iboto do ada 3 mang jawaban Tuhan terhadap doa kita ya pitor dilean tidak, karena Tuhan lebih tahu. Sabar, ada saatnya. Ngai boto bei, hita pengeta boto bei. Atong molo songonido basa madele hita. Basa gale hita martangiang. Molo saudara di jalon waing. Sadia leleng nungaro baga-baga ni debatatus Abraham. Oh Abraham, idama. Bitang narumiris obun nasumoro anak pe koriris di hoboru torop songo bitang narumirisi songo ni mapu paramu dak kabilangamui ngadi bege ngadi baga-bagahon 1 tahun roh 2 tahun 5 tahun dang marnaro do pe 5 tahun 10 tahun dang marnaro 15 tahun dang marnaro adak tohobeon dodo. Tetapi janji Tuhan akan digenapi dengan caranya sendiri. Asa unang nijuluan debata si Sarah sangado terjulung adak tohobeon nang be ngamatuau naso do pergabus do Tuhani alenggo di rohana songonido atong bohana mai bahalahan naman nom majalo tiat-tiana non dang mudar tabe jono hima pangurupit tay si Hagari si Sarah do madohi anak nai na tinubuhon nai gabi anakku mannoni hape dangi boto gabi sikap mabarbar don 20 tahun belum 25 tahun baga-baga ni di batas saut do nak pe songoni si Sarai songona sempat do ibana ragu nak pe gabe sahat tunuaing bocira baima persoalan dongata doho Silomon Isak doho Ismailon tetapi janji Tuhan rencana Tuhan tidak pernah gagal sudah tak ya sudah alani pangalahota adong do tangiang nasala anggon boharo teh inang adong do tangiang nasala
Anggo mabai buti, aranggo mabai buti. Tak pala huat tu si. Alaina pasti soal kata-kata itu bukan salah di hadapan Tuhan, molo sojojor hita makatai. Anakku si nomor 2 na di Kalimantani Tuhan daung dak si nomor 2 ni na Boruna, si nomor 3 mak na di Kalimantani dak salai di Tuhani di boto deh. Dak taboto pakajakon salah deh dak salai. Ay lupa mangidohon salah do dak salah ya laya dong gotang yang dak salah di jolo ni turpohon nunga di hatahoni. Jakobus 4 ayat 3. Ujaha jolo dah Jakobus 4 ayat 3. Namar tangiang dohamunian alai dang majalo ala salah tangiang muna ai naing pacuaca heo muna doi di bagasan hahisapo muna ai naing pacuaca hono muna doi di bagasan hahisapon muna. Lapatanna kita meminta karena hagiot nafsu emosi martangiang dunia nala sogor haku tu si a ay saya laku 3 na ya 3 kudaung tubuh malateni rohaku hupangido tangiaku tung martapa do marpuasa martangiang asa ripas alokan ini doa yang salah manugihod debata maka suguhok kalahan HP di dok masih topota do sama hamunin na di turpuk tahun masih tangiangan ayak 10 nomi asam malu pamu jalan na menarik sutuk salah hita manaku ayat 15 idah ala sutuk taingo anno muladong namar sahih di hamu ninna dia 15 di jauh maka situani huriai asa ditanyaku ni bana di dapol mai bana holam masuk ai kamu notori telepon kamu situata asa dung cuma dapol gabe dapol nai di ngotamu daong dan gak biasa malohani madapol tetapi itu adalah betapa memang kita perlu saling menopang dalam doa. Hatihan itu puhon, moladong namar sahid, hati hai, lau tu gana do, tuda tudo. Masa dak tu huria hamu, idon anido na. Noaing marhite seksi jeding nga tersebar. Ngadong rupani buah-buah ada pergumulan baik pribadi baik keluarga mari kita sama-sama berdoa kita terbuka untuk berdoa bersama ala gudang nina pojoton Matius 10 ayat 10 sia sederhana doi dak perlu tafsiran, dak perlu ahli perjanjian baru lahu mangalapati. Turpuk Matius 10 ayat 10 siai. Murah dua tusan. Na luar biasa situ tudoi di doksongonon. Akup nii hudok ma dihamu. Molo mardos ni roha manang dua siak kamu di tanoon tu mangyakon manang hata dia pe jalo omuna doi sia damang na di banua gijangi. Kalau ada 2 orang sepakat di antara kamu di dunia ini meminta apapun juga permintaan mereka akan diberikan oleh Bapamu di surga. Hebat nih. Hudok nakindang mau letusanon. Tidak perlu penafsiran. Bahasa asli nape sarupa do. Bahasa Indonesia nape sarupa do. Bahasa Batak nape sarupa do. Muladong 2 bangsa sepakat.
dan 2 negara sepakat, dan 2 RT sepakat, dan 2 rumah tangga sepakat, dan 2 halak. Nah, itu sepakat suami dan istri mau olu do. Iyo. Menang tulah mangalusi berek kamu, memang hitape memang maul do. Ay holalah mado martangyangop masih tugat-tugat tuan nami. Ay olam martangyangin at tayo songon nagajang otik. Nagajang maun. Martangyang gope. Jangankan itu. Hitape martangyang. Denggad do tado. Alai pikirata bisa mengawang-awang. Kita sendiri tidak sepakat antara pikiran, mulut, dan hati tidak sepakat. Adong namar sahid, aha sahid nion, oh kanker ganas, kok kemodon dinna, toy mak pitorotok sahuria, tapi ngadi orai dilarang sebelum covid, eduk pe covidon gade mana namar kunjungon, dilarang bertamu lebih dari 2 orang. Anggo danget tong lo dihitan sa kapal deui sahuria di ro. Korodon rombongan ni rak romaon siap punguanina, punguanama na poso bulung rak ro hera rumah sakit tamai. Dungi martangyang ma ngejulu gejeng-gejeng madok katau ma pos ni roha. Martangyang ma sahalak. Pos dorohanami Tuhan gari namate boy di panguluho. Ope ngaboy dole hono muhai pasonon dinna hape holan amen lasi partanyangi do madok lahu mulak songoni do beh sahid ni dah kusian dak sedililik pang las mate do dinna hape do pe martangyang ibana anggo tangyang ngai hebat yon ni natutul ni nokon nei 83 tahun ai kemo natari sada ngono bulan nga 12 hali ngodon ni halak ayabe lapatan ni kemo ngana tua-tua pamatehon namin HP na tuari di check up ma yes the best day be maguguni tangyangi na tua-tua na oro asa contoh doi asa semangat be hadok sahid di hita ba dokteri pelongang yes jala turpu hope kutiopot tadoi namar gogos itu tudo tangyang ni halak partigori. Ngaboy tatio pon. Ngaboy masih sesado sa hitate behasakot tangyak tai di palas-palas ni jabut tai aladang masih sesado sa dope hita. Aladang masih tu sa dope amado inay dak sepakat. Tangyang alia manami sada sian naniajarhon ni Tuhani luar biasa. Sama dosa nami songon dia teh songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami Tuhan Yesus do nama ngajar honi songon mahamu molo martangiang dinadungi pitor debatado pinasangat na parjolo dang berpusat tu diri ay jot songon satpam songon bodyguard do Tuhan itabaen neng lawa tu sadongani au onon neng lehor sude pangiduan non wondo buti hanya satpam hanya bodyguard songon hado simsalabim ani jinna di televisi tehe hola di hapus-hapus buti mangko anaon songoni ma Tuhani jot molo martangiak kamu songonom manina. Jadi ada hubungan vertikal memuliakan Tuhan, dunia ada hubungan secara horizontal terhadap sesama dosa nami. Manang bohape balgani dosata rade Tuhani manesa alai dinna songon panesaku di dosa ni dongan naung merdosa tuau alai hatahami. Ini menandakan persatuan komunitas yang utuh di hadapan Tuhan. Ainu ngarap madok kita alea manami. Kita adalah anak-anaknya bersaudara di hadapan Tuhan.
atong margogo situtudo tangiang ni halak partigor molo dihabur juhon. Amin. Mauliate ma Tuhan, di minggu rogateon dipaingot tohami asa huhabur juhok kami tangiang, huhangoluhok kami tangiang, ai ido gogo nami, ido dalan nami marsaor do pakko ale Tuhan. Jojo tutugale hami, laho mangido, laho pasahaton holsonami, laho madok mauliate tuho. Jujut gale hami hinor honiaka naditanoon, nunga dipaingoto hami di minggu rogate sadarion. Asa gabe si partangiak kami mauliate ma Tuhan. Huanguluhok kami mahatami di ngolu si ganupari. Pasu saluhut ruas ni huriam. Akan namar ulang tahun molo dipatupa huriam peila homar ningok siakodo nasa uli basa. Siakodo gajang ni umur hahi paso nasa huboto hami makka mole atehoni. Asa huboto hami mamake ari-ari ningolu nami pasangapoko. Songoni mauliate situtu rohanami di basa-basam di keluarga ni amanami Golfred Simatu Panginang Boruaruan, keluarga Ardiansyah Haryanja Inang Boru Pardede, keluarga Leo Hermanto Siaturi Nang Boru Sidabutar, naung di basa-basa hoko dak danak sorang di minggu nasalpu di mingguon dohok dohami makalacon mabuan manangiakon natorasna manangiakon dak danahi asai buri-buru magodang margogo natoras mengajari akadak danahi solhot tuho asa gabi anakon si partangiang siolo yajar asi rohamale Tuhan urupi pargogoi akan nagali akan nama balu suak songoni akan nasodapota kare jodope doho akayanakon nasodapok sirokap nadope tuho dohami marpos ni roha songon hatami dang adong nasotar patu paho atong jalo matang yang namion suak songoni disude program ni huriaon tu bagasa tangamu hupasahat tami ho mana masu Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nama
Tatangya koma peleata martangya kita. Ali de batama namina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasauli basa namoliutus. Hupasahat tami masian nani lehom mi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo megabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu menjela ramoti. Asaku parhasia kami pelean non patibulhon harajaumu di tonga-tongani hurian doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todin. Asalam mutadahami godang di silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaumu, saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.
gabung ya latihan kor untuk hari Kamis. Kor gabungan perempuan.